Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka yettwalin di la vidéo, ass-agi ad nexdem la crêpe-agi-nni au four, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Semḥut-iyi, acḥal ayagi-nni ɣabeɣ fell-awen, aṭas i d-iseqsan fell-i, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Aql-i ass-agi uɣaleɣ-d ɣur-wen, j'espère tcedham-iyi. Nekkini cedhaɣ-ken aṭas, aṭas. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagini sɛiɣ snat tmellalin, snat tɣenǧawin n sskeṛ, tiɣenǧawin timeqqranin, ciṭuḥ la vanille, 170 gram n lfarina. Dagini sɛiɣ 400 millilitres uyefki, 400 millilitres uyefki, akked snat tɣenǧawin timeqqranin n zzit. Alors, deux œufs, 2 cuillères à soupe de sucre, 2 cuillères à soupe d'huile, la vanille, 170 grammes de farine, 400 millilitres de lait. Dagi ṭṭfeɣ asaladi, rẓiɣ-d snat tmellalin-nni. Dagi ad s-rnuɣ sskeṛ, nniɣ-d sɛiɣ snat tɣenǧawin timeqqranin n sskeṛ. Ad terwim kullec alamma twalam sskeṛ-nni yefsi. Dagini ad tceɛlem i lfuṛ d'abord ad yeḥmu, ma tebdumt la recette-nwen. Ceɛlut-tt i wakken ad yeḥmu, en attendant, ceɛlut-tt à 200 degrés. Dagini ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin timeqqranin n zzit, akken i twalam. Syinna ad s-rnuɣ ciṭuḥ la vanille, sucre vanillé, neɣ ma tesɛam akkagi l'extrait de vanille. Hatay dagi ad s-rnuɣ ayefki-nni. Nniɣ-d ayefki sɛiɣ 400 millilitres. Hatay akka i tettwalim. I dagini ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ lfarina. Lfarina ilaq ad tesɛeddimt d'abord i tɣerbalt uqbel. Dagi ad terwimt mliḥ i wakken-nni la pâte-nkent ur kent-id-txeddem ara les grumeaux. Ma twalam tesɛa akkenni tiɛeqqayin i daxel les grumeaux, sɛeddiwet-tt akkenni di tṣeffayt, i tɣerbalt. Hatay, ad rnuɣ, ad terwiɣ akkagini ciṭuḥ la pâte-agi. Nniɣ tetteffeɣ-d la crêpe ay icki-tt, yernu dqiqa ad tt-id-teswejdem i warraw-nwen pour le goûter. Hatay dagi ṭṭfeɣ-d ssniwa-nni-inu n lfuṛ, rriɣ-as dagini le papier-nni cuisson, akken i tettwalim. Dagi ad ɛeddiɣ ad smireɣ le mélange-nni. Hatay. Hatay, mi i d-smireɣ irkelli le mélange-nni, ad plasiɣ le plateau-inu ar daxel n lfuṛ, nniɣ-d 20 minutes à 200 degrés. 20 dqayeq à 200 degrés d-nniɣ. Hatay anda tewwa la crêpe-nni-nneɣ, teffeɣ-d ay icki-tt. Ad twalimt tesɛa-d akk akken akk tičuffiḍin irkelli. Hatay, dagini ɛeddaɣ gezmeɣ-tt akkenni d les carrés, dagini ad s-txedmem la décoration akken i wen-yehwa. Nutella, neɣ s tamemt, neɣ s sskeṛ, dagi xedmeɣ lmerǧan akked d le chocolat à tartiner. Hatay akka i tettwalim, dagi rniɣ ciṭuḥ lpistac, tzemrem ad s-ternum les amandes effilées, nniɣ-d kul yiwen amek. Hatay dagini nniɣ-d amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ay icki-tt. Dagini dqiqa ad tt-id-teswejdemt. Au lieu ad tessewwayemt yiwet yiwet, hatay dagi ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.